181 sermîyonê eşîr Van de omey yewca. Pîlonê eşîron verba teror tewrê xo mujnay û yew eşqere şirik kerdê. Eşqera de vacîya, PKK şarê kurdon temsîl nêkena, temsîlkarê kurdon nîya. En son Cumhuriyet'in 1923'te Cumhuriyetimizi de kurduk. Ma cumhuriyet pîya na ro û ma pîya cuyênê. Ma pîya cuyayîş rê zî dewam kênê. Wa çew ma ser ra plan nêvirazo. Wa destonê xo ma ser ra bioncê. Pê înî hîsson, pê înî fikron Van de omê yewca. Teyna yo hedef estibi. O zî yewî û pîyayîya Tirkîye bî. 16 şaristonon ra 181 eşîret û temsîlkar înî eşîreton verba galayonê teror reaksîyononê xo mojnayî. Burada bulunmamızın Îtya de hedefê ma yo verên dinya rê yew mesaj dayîş bi. Mesajê ma zî yewî û pîyayîya Tirkîya ya. Lîderonê eşîron kombîyayîş ra ver yo eşkera kerd û va na kombîyayîş sey kongreyonê Sîvas û Erzurum muhîm yo kombîyayîş bi. Pîlî eşîronê 16 şaristonon semedê yewî û pîyayî mesajonê xo da. Sereyê Konfederasyonê Korîcîyon Ziya Sözen zî kombîyayîş de qisey kerd. Ma va ma teror nîwazên, em teror ma temsîl nîken, em partî teror HDP ma temsîl nîkena. Teror en zaf zerar do ma, teror qij ma kişt, teror non ma ma dest ra guret, teror qij ma pê zuar berd ku, ay doktor mar hîmet ard, doktor kişt, melim kişt, comî ma vêşnê, mekteb ma vêşnê, bayraqê ma ard war, ezon ma susturmuş kerd. Artık ma em 181 heb eşîret, ma va ma memleket xo teror nîwazên, ma huzur wazên, ma biratî wazên, ma êre tepîya qarşî teror id, ma heta eke dewam kerd, ma êre tepîya dahana zaf yo savaş başlatmış kên pê îzin alî. Sözen va, bueton erzenî eşîron ser, vonî Îngilîzon dir hemkarî kenî, ina zî zur a. Yo emeklî albay, esil yî, cisl yî belî nîyo, vejîyo von in eşîreton, Kurd eşîreto, Zaza eşîreto, Îngilîz ome, kafir ome, dên yin de, banka kredisi yin dawa, ondan sonra zûr kerd, îftira eşt, ina mileta ma Kurd onurlu wa, şerefli wa, vatansever a, ma asla in qidre yo îftira qebul nîkên, ma êr pîyor ome yo ca, ma tabîrî caîzse ma Osmanlı tokatı dewa rê enor, înşallah ma in eşîret pîyor hê vêr dewletê xwu de, ma hê vêr memleket xwu de. Allah ina biratî ma, ina birlik ma, beraberlik ma bozmuş nîker. Êre tepîya înşallah PKK terör örgütü in memleket ra ramena şina, ma pîyor huzur içerisinde ma îta yaşamış. Pîlonê Bîngwel ra wekîlo verînê AK Partî Feyzî Berdîbek zî qisey kerd. Onu gêrên vun ma parçalanmış ise, ina millet parçalanma müsaade nîkerd. Ina millet vuna se, vuna ma, yani, insanca yaşama noktası ma tayî heq ma, hukuk ma, benzeri gibi ma bîma. Eg wextî vun diyê ma se, ma Kurd Tirk birê yo bîna. Ma Kurd Tirk ayrım nîkên, ma her zaman yo ca, birliktelik adına ma hey yo ca. Berdîbek va, ina millet mîyonê yewî de yobînon ra nîqilîyena. Terör ciddi anlamda ena millet huzurî kaçırmış ki. Ena millet artık qayîla huzur bi. Ena qayîla birlik, beraberlik bi. İnşallah ma bu in toplantı inanı bir yo vesile. O vesilelere ötürüz de inşallah ma bu memlekette yo kardeşlik sevgisi, yo biratî, yo hoşgörü ortamı bu. Ma hey ay dima. İnşallah ma bu, ma o konu muvaffak bi. Kombîyayîş de mesajo şîrketê İskender Ertuş ra wonîya. Eşkera de muhîmîya yewî û pîyayerî dîqet oncîya. Biz devletimizin her karış toprağıyla Ma heme hemwelatîyê ina dewlet mîyanê yewî û pîyayî de. Pey îznê Allah ina yewîya ma heta peynî dewam kena. Ma iney zaf hewl îfade bikêr ku ma tehekumê örgütê terorî qet musade nîkênê.